kulimbitsa chikondi pakati pathu. Tabweranso ndithu ndi programu ina ya Tiwadziwe Atumiki athu. Kwa programu ina ndi Tiwadziwe Atumiki athu ikhalesana napo ndi mapulogalamu ina amene timakhala nawo Tiwadziwe Atumiki athu. Lero ndithu ikhala Tiwadziwe Atumiki athu special ndipo ndikhala ndi Kucheza Ndi Mai Annie Kacherenga. Iwo ndithu akufotokoza zambiri za moyo wawo ndipo mukhala ndine Mhone Chinyama Lipiya. Takulandirani Mai. Zikomo kwambiri. Ineyo ndine Mai Annie Kacherenga koma dzina la uchitsikana kaya kwa makolo ndine Malaulo. Ndeti matani Malaulo Kacherenga. Ine nabadwa 1947 kuludzi parish padaniso chipatala chidakalipo mpaka pano. Ndabadwira pamenepo pa 16 December. 16 December 1947 kubanja la amene anganala Verona abambo anganala Epifano ampingo ndithu wa chikatolika. After 1 week nakabatizidwa kudzi konko nkutenga dzina limene Mai Kacherenga. Tinamba sukulu ma 50 chakuti ndaivala date koma namba standard A. Standard A? A. Kale kunebeza standard 1? A. B. Kena kunugamba 1 mapita. Madoti kale lo standard A, B, anengati manaza ali panoba ngati skulu yankaka. Koma inali ngati skulu yankaka koma sukulu ndithu yoti ukamachoka mu A upita mu B utazindikira ndithu kuti apa pali lemba lakuti nambala yakuti. Mbukapita ku 1 chifukwa chake pamapezeka kuti kalero wena amalekeze standard 6 nkupita ku college yokuphunzitsa. Zimachitika. Standard 6 kupita ku college? Inde zimachitika. Mwachitsanzo tene ndina chimwene wanga mina napita ku college ali standard 6. Alipo pana achita kuloko 89 alowa ku 90. Aiwonso namba A, B mapita. Ndithu ndimene zimambira. Then naphunzira primary chaparudzi primary. Kunchinji? Namaliza standard 8 1963. Kenaka nasankhidwa kupita ku Girls Secondary School 1964. Time imene timati Pax Christ Secondary School. Ahead yathu ali Sister Charles. Sister Charles alipo bana? Anamwali akali ngati ine ndafika zaka 75 ndiye iwada mwali koma anali head uja wachangamu woti kunali benosesa. Then 1967 namaliza form 4. Ulikuni Girls Secondary School. Kumene timati Pax Christ Secondary School. Ndili mkati modikira mayeso ndapezeka kuti chifukwa kwathu sikunaliko chita bwino. Tinalampha ya plus. Moti nimambika Mulungu nene kuti nthawi zina anthu tikati ndifosa ukati samata ya mtima. Ine ndine chitsanzo chenicheni chooneka ndi maso. Mota nanga nkamausa history yamene ine moyo wangu onalili ku primary amalira. Chifukwa sabato sinimaidziwa. Dress sinimalidziwa. Mangovala nsalu yakuda. Ulendo kusukulu. Kupita kusukulu ndithu mutangovala nsalu yakuda. Basi. Chilichonse opanda kanthu mkati. Nsalu yakuda. Ungomanga umapita kusukulu. Ndipo skulu zimenezo zimatha kutheka ndithu ngovala nsalu yokha. Kutheka. Ngasiti naliwo sauka ambiri. Sinali nekha tinayika kuno. Koma mwamwayi sanapite ku secondary kuja. Panapezeka kuti panali sister wina Sister Gerald. Ananditola. Timati ananditola kundikweza. Ndiye panapezeka kuti kunali girl guide. Girl guide ambika kale. Girl guide yeni tu yoti kumagwira madress akunja. Ndiye tatuona chifukwa tinali kagulu sinali nekha. Anthu ambiri amene munali anthu ambiri. Panapezeka kuti atitola. Numati girl guide atatseka. Numati gaira madress waje ndipo nambovala dress. Pamene ndithu muli standard chani mene munambovala dress? Uyambira standard 6. Mpaka 8. Munambovala dress nimene munambovala kuti dress joka pale makhala chonchi ageruka atigawira sinalineka tinaliko. Tinaphunzira mpaka kumaliza. Mumphayi momwemo.
boarding ndalama tinalibe amatilipitira koma olipira kwake amanena kuti ino osaukani makolo ana azitenga nkhuni amene angamasenza nkhuni mtoto wa nkhuni wautali ukapereka ku boarding 1 penny kulikuni girls vile not kulikuni girls primary na secondary musala to secondary 1 penny ikakona 3 shilling boarding fee yakwana through amai vanga utola nkhuni ukapereka ku boarding kuti nene phunzire kono kuti muna bado ana ngati tina bado ndituka kuluka vana koma amene tinachita ngati talimba ndi 5 basi koma pano paonse anamwalira tinatsala awiri ndiye mavutika momwemo nkulimbika kuti mulungu watsegula njira popanda njira watipatsa caretaker ameneyo ine tusulu ndimaliza gulu lathu lina lapa mudzipathu lidakwatiwa matinena ife wabasi ala bwanje noyo ino mulutani ana akazi phindu ake nchiyani waphunzitsa ine mangoza mama kuti osavutika mudzaona mapeto aine ndetamaliza 8 ija fizi popita ku secondary ya form 1 ija inandisowa sinapite form 1 first term muna mukumbukira kuti fizi ina ndrama zingati kale mine inali ma 2 pounds maiza kuti mapounds osati makwacha inali ma pounds ndeti napita second term first term ndrama nilibe ma sister omwe ajana kuti usavutike tikulipirira fizi anaonigulira uniform nunigulira dress skirt blouse nunigulira zofunda suitcase akuti pita ku school ndalama nazi pokuti mani mene taimene timangoti ka 5 shilling kani ngechule bwanji pano ulendo kuti kunigera secondary school kamba form 1 second term through ukayateka wama sisters kucha sister Gerard wamba ndi form 1 ndayamba anandilipira fees form 1 mpaka form 3 my sisters waje form 4 achimwene wanga pena anachita ngati adapta mtima ndi family problems mtela kuzambiri ine ntambo tsegula maso nambo vaitalitsa kuna mama adochita kungu mwakuti mubwere momwe adabwera chali kuti anapita kule cha standard 6 anabwera ndipo pasana achita ngati broken service anabwerera so kulikuni ku college yawo ukona kuti ndifuna kubwerera kuphunzitsa dada uzoke bwerera ma certificate wawo tokudziwa muyamba ndi form 4 achimwene waja nkuchita take over koma from primary standard 6 ukafika form 3 my sisters ana samai kuti ndikhale pano mwana kuti mzimu wawo usenitele sister Gerard amen mwana kuti my sister ana maliza ana sekulipira fees mutafika form 3 kuti zimene zinachitika pachani achimwene wanga analaphunzitsi ndatathawa chifukwa cha ma family problems kubanja kwa anapita ku Zambiri anakakhala 15 years wosalimba kalata wosatana mtamina kulibe mafoni mungolemba na makalata kalata yakuti ifike sikutenge ntaka ndiye ndimenene nambo malemba kalata ni form 3 kuna amai vanga ato akalamba achita khungu ndiye atamva mmene madandaulira ndimene anabwerera ndatabwera ndimene anachita take over sapa my sisters wacha agwira yawo ntchito for kuyambira primary mpaka ni form 3 ndusamalidwa my sisters ndiye 1966 kumapeto achimwene atabwera ndimene anambondilipirira fees mpaka ndilipira fees za maeso 1967 basi nalimba maeso aja kukhoza yatha form 4 yatha form 4 kenaka tudikira maeso ngasidina amphala koma titachita ngati tatsungulako pang'ono sina kuphunzira kuti mwana pakafika form 4 sizamasebera koma tikunali kusekedwa mahule ya wachifika mapita school ana akazi muphindulanji ine mangu kuti amai anga mtima basi mudzaona phindu lake nde tinaenda pasi nimsanga mphawi msanga tinaenda pasi 11 kilometers choka kumudzi ukafika pa bus depot tikafune ntchito kuti tamene ndimakhala kuti kuludzi konko kunchinje mudzi wathu timati Chisaka msanga anali wa pamuda timati Mhone village tinaenda pasi
7 kilometers ukakwera basi pa depot paka mwendo ubwera kuno kulilongwe ukafuna ntchito tamaliza form 4 tudikira ma results mulati sangokhala tikafuna ntchito tisangokhala tatolima tuti tikafuna ntchito tafuna bwera kuti basi taitaenda basi mzungu anatipeza kuti chifo chaluenda basi mupita kuti kachizungu ka form 4 takati hapo kalekale wasona kuti makuti tizungaina chani chene going to Longwe to find a job. Why are you working? We have no money, we are so poor. Come in. Nutilo it's a gari moto. Tina kwa gari moto. Tufika panjero hapo wakuti drop here, I will drop here. I will drop you here. Chifua kuti nipitiliza ndi manga polisi kuti natenga wanthu nikuba. Ndana titsitsa panjero hapo. Pompa chipafupi panjero school patsiga ba. Anatitsitsa kuti tinaenda so pass kutoka kumene pa. Kubwera kuno. Tinafikira ku force wa mbele wa mzangayo. Basi tinakhala kumene kujamba Monday yake tamba kufuna ntchito. Ntchito yoyamba kugwira ku Shile clothing company. Apo pafupi ni game panali Shile clothing company. Avanga zofana kumeneko? Inde ngati masoka. Ine yanga tele ndali yorumikiza icha. Wina mzanga ndali yorumikiza makola. Ndiye kuti wena kweka mabatani choncho. Udzwa manager amene tinapesa pamene standard 8. Ino form 4. Ifa form 4 tinangoti tete zisiya. Ife tikufuna tipeze ndalama. Tugwira ntchito pamene baja momwe kunabwera madiveti. Ina kukandodo, ina kukhoti. Ine ndakachita interview. Kukandodo ananditenga time imeneyo. Akutupita ukasiya. Upite kwami tibwera ukakutenga. Therefore, that was Friday. Monday, nulandira ila Eugene interview yati mpite ku court nkaita interview. Nakachitira uko abwana akanana Mr. Malunga kaya alipo kaya. Ku Bishop Mackenzie. Kuti tumati kucha area kumene. Nakachitira umene kucha interview anakuti wakhoza. Upite kumutsi tibwera ukakutenga. Ndiye kuti 2 chances. At once. Ndiye tsapano yambona. Pajabu tukandodo mene mango seka. Mana mango seka. Inezika chita zimene zigulitsa mango seka na customer. Koma nditenga so ku court. Palibe kanthu ndipita kumudzinapita. Uyafulumira ukanditenga ndipita. Sinofuna ndalama. Koma nakhala mwezi ndi anthu kunali kuseka. Maona awana miza. Phindu lake lilibuza kupitsa anthu akazi. Mahule aja. Ndinangoti ameyanga mtima basi. Chinabwera chiro chifafitani. Nilibe chili chonse nangu tikasituke sihanga. Kampika kupika mundiwo sima. Mkeka. Ngosi mkeka umampasa bangwanga mpasa. Tima titu mapide tumizipasa tote ulendo uchisi kwa malumo. Kumena ananitumisa. Koti Crank. 1968 imene. Mukudiga myself mfokura roroki. Ende basi ndabira kumene kuchana kwira kumana ndikonda tunimatinga sinimamva chizungu nimatanthauzira nakhala kumene kucha after 6 months yabwera kuti takumaphosa maiso kupita ku college tsono ntchito iyi inayikonda koma panali zinthu ziwiri zimene zinanditopetsa one kuona kuti madala team anoningochitira masalute kaka ine ukamalowa ine alanga bambwanga ine yazinchita zimenezi. China chimene chinanifika poti povuta kwambiri ine nalibe chibwezi mpaka nanapita college. Izizi zichitika masiku ano zogona nazi. Ine nalibe chibwezi nonena nditumwa kwa Mungu. Paka college ndiye chimene chinandinyasa kwambiri. Ene case ya rape. Miss Malaulo go and check. Ngati ochitika direct mwana kapena wamkulu ine and then izizi zoti umuna pasi chizungu chipenze ni maziwere ngam mabuku koma zona ni maso ndinalibe experience ndiye ine nimamva chifundo mafundo kulazima mwana bora koma azima lekuti namba kale silero hayi ine naiona ni maso kwa maromo kuchisi ndichifuza zifuwa ziwirizi nafika poti koma apa anisanga ku college kulibuno mpite ku kuphunzitsi iyi ndisiye
ndapempha galimoto kuti akanditenga kuti iwe tinakukonda timafuna kutumiza kumpemba sili kupatsa transport uyenda pa basi nalolero kukwezeka katundu kanga pa basi umabwerera kumchinji 1968 kodi nali July imene chikanena October sikumbuka kwenikweni nanyamukule ndo ku college Providence TTC grade yake T2 kozomba umene Providence Mulachi kumulachi nabila kumene kuja 2 years training 1970 na Marisa mwamwayi nupeza chibwenzi ndiye Mr. D Kacherenga timati Daniel Kacherenga mzimu wake usemtendere ndiye kunukamba ntchito uyusali serious atukwati ngati jaba akuti yani kwati tinachito kwati 1970 pa 11 September ndiye kuti ndayamba ntchito neyo amuna anga akupitiriza kutenga degree kuchasa college ndiye amangobwera pa Holy first born matungu badwa 1971 ndiye kuti nene kuphunzitsa kwa mkanda kumchinji atamaliza 1973 tinanyamuka iwata apo sita kukaronga nawo saphunzitsa ku secondary school tinanyamuka pita kukaronga kuwiwa ineyo primary Akacherenga Chaminadi secondary school tinakhala kumene ku 4 years ndinene choncho moyo wanga woyambirira kuma 1976 tinabwereranso bwera kuno chabwino okwende domvera mene ndithu ndimene kuchitira program ineyi ya Tiwadziwe Atumiki Athu special ndipo lero Kucheza Ndi Mai Annie Kacherenga amene akutiuza ndithu za moyo wawo kuti kodi moyo wawo udalotani ati naso ndithu kuti wadabadwa chaka cha 1947 ndi pa 16 December masiku akubwerawa ndithu akhala kwanitsa zaka 75.
munabwerera ndithu munapita ukalonga kumene makuphunzitsa primary. Ndi munakuti ukalonga munakhala kwa zaka zingati? Zaka 4. Munachoka ukalonga munabwerasa kuti munabwerasa kuno kulilongwe. Ndiye kuti nthawi imeneyo ine ndimaphunzitsa pa Chigoneka primary school. Amuna wanga anali ku headquarters ku education iso. Ndiye naende ndithu masukulu amuno kuzungulira kwa bibi naphunzitsako ku St John's munipatso head. Nakhala head kumene kuja naphunzitsa ifo phunzitsi inali kolo ndithu ya ine ndimaukonda koopsa. Ndimaukonda koopsa. Phunzitsi nayo. Kosa zokoneka kuti anthu akalikale ku ndipo munthu samanungiriza kuti chira chakuti ayi koma ndimaphunzitsa mwamvemvemve. Madam Kacherenga. Chama ndai nomuna muli ndi ana ngati? Ineyo ndinali ndi ana 8 amene analimba ndithu chifukwa ndimabereka matwins kawiri. Ndiye matwins enawo anasamuka. Ndiye atakhala 8 yewe wina amaphunzitsa kuti ngwegera uzimu zimayi wamwalira 2011 pana alipo 7. Koma mkati mwa ntchito yangayo zambiri zodabwitsa naziona kuti Mulungu alikodi amamchotsa munthu padoti nkumkwezeka. 1986 ndili mkati moti ndine head of St John's nadzangomva kuti you have been appointed to be an inspector of schools. No interview, koma appointment. Just like that. Mmene nimagwirira ntchito. I was the second woman inspector in Malawi. Oyamba anali Queen Gondo wakumzimba ngati simulaka. Yadapita ku Blantyre basi kunitenga. Ukhala inspector of schools. Osati pay inspector of schools. Time imeneyo kunali kuvuta munthu wamkazi ukhala ntchito imeneyo. Moti nangakhala nanga anadabwa kwa basi. Inuyo kuti zatheka bwanji munthu wamkazi ukhale inspector sitinaona kuti muonera pa ine. Ndiye ndakhala inspector of schools. Office yathu yeli hapo kuti ngaloze kuti chakwa DC kuja. Ndakhala kumene kuja chifukwa cha amene nimagwirira ntchito as an inspector of schools. Ndinapezeka kuti ndatengedwa kupita ku Domasi ukachita deepen my professional job. Ku Domasi Institute. Ndinapita kumene kuja ndaphunzira ndithu amatitenga timapita pachaka miyezi ngapo tinaphunzira kumene kuja kozi imeneyi mwaiso kumene kuja panapezeka kuti anditenga ndapita nawo ku Canada. Kuti munakaponda Canada? Nakaponda kwambiri kwa Brandon University. Taphunzirako kumene kuja tabwerako. Tabwera basa ndinakwezedwanso kukhala pa grade ina. Ndili inspector of schools nukwezedwa kukhala pa grade ina. Basi kenaka titachoka kudomo kuchira Brandon kuja ku Canada, Brandon University, panapezeka kuti nakhala mgulu lama national co-trainer. Ndiye kuti kunali kuyenda. Ndili pa district koma ndikuyenda. Malo siyana. Moti Malawi yonse naponda district. Kulikonse. Timaendera ma TDC, Teacher Development Centers in Malawi. Uphunzitsa mahedi. Za profession yathu. Kuti azithandiza aziphunzitsi wawo. Ndiye ndili mkati mochita zimenezi panapezeka kuti ndakwezedwanso. Ndachita interview iyo ndiye interview ya mphamvu. Tinakaguba anthu ambiri koma panapezeka kuti tatengedwa anthu 6. Ine wamkazi ndekha 5 azibamba. Inali uchedwa timati SEMA Senior Methods Education Advisor. First post ya PH ku primary Ife. Ndito zosangalatsa zimene. Ndiye ndapambana post imene inatumizidwa ku Kasungu timati Central East. Ndakhala kumene kuja kenaka ndabwerera sokuni kulilongwe ndibwerera pa division ya bana. Ya ku education kuno.
ndiye hayi munanene kuti kunali kuyenda anthu nkumadabwa kuti munthu wamkazi bwanji ndimaenda pamapurado pa 4x4 chimagirabwatadzapuma uchokera kuyemwayi eya muchananenera kuti nali national co-trainer ndiye kuti uku methods education advisor uku national co-trainer kukhala pa office 1 week chinacho chilendo zetu kuti azatheka bwanji chifukwa nali ngati ni 2 posts moti zambiri zinachitikadi zodabwitsa pamwe waine kuchokera mdoti mulungu adanikweza kwapansi woti nimamika kuti mulungu si munthu ayi ukachimanga kuti ndichita chakuti zingachitika ndithu ndiye vanaja mwanena panopa alipo 7 ndiyo ana ndithu ochita bwino ndimanyadira unaphunzitsa ndithu basi amuna wanga anali anthu so va serious pa school chifukwa anali masters ine yange nali mwe koma ndimangokwezedwa koma amuna anga anali ophunzira kwambiri moti ana anga ambiri anatenga iwo nzeru zake muli ma masters mene muli ma degree muli ma diploma muli ma certificate wamba mnyumba mwathu oti ndi ana ochita bwino ndimamuyamika mulungu pa ntchito imene anachita makamakaso kuti amuna wanga ndine timagwirizana pazochita mzimu wawo senimtendere chabwino ndiye kunoko kuredio Alinafe munamba kutumikira leti kuno kuredio Alinafe nambotumikira 205 chifukwa nditachita litaya 204 nalibonena ndachita litaya 204 nakayamba CBO community based organization timathandizika ndithu ninake zinthu zimayenda koma mmene nakana isokoneza basi zinthu zinachita ngati zinafoira pena pake inenso mutseka CBO ndili mkati mochita CBO natsekula soka sukulu 2020 uyatati corona inenso nimene nilili malinga kuti ndikalamba naitsekaso sukulu na school yanje pene tinati Blessings private school panali Nazare ndi 1 mpaka 3 je ndi nthawi imene anatenga ndachita litaya sunundzirana nizindikira bwanji nangona akunditana kuno kuredio Alinafe marimu Father Jana mzimu wawo soseni mtendere ananditana kuti inuyo takutengani tikufuna mukhale part of this radio Alinafe kuti muzitithandiza on voluntary basis ndiye ine malinganiza bwino zimene naziona kuchokera kwa wena wodzipereka mujananenera nene kuti apa nimtumikira Mulungu chifukwa ndadutsa mwambiri komanso moyo ndili nawo wa Mulungu yemweyo ngowaso kuti ndifike pano atusandithandiza ndi Mulungu yemweyo ndiye ine nitumikira ndiye tinachita dinga training basi nangona ndipatsa pulogalamu ya Alangizi Athu tinachita anthu atatu koma awiri sadaonekepo tsiku limodzi kulankhula za ulangizi wathu ndiye koma ndimayikonda pulogalamu imene monga nako ndinasophunzitsi ndimayikonda koma it's a tough program chifukwa suyenera kukamba zabodza chilungamo chokha basi chilungamo you have to base on your own experience pa iwe mwini panapo pa vanthu okuzungulira zikhale ndithu real facts zoti anthu atolepo kanthu komanso iwe mwini zikusiti chifukwa ine ndimaona kuti pena ndimachita bwino moyo wanga wauzimu chifukwa cha zimene ndimalankhulazi chifukwa singalankhule zinthu zoti zizikhalako ziti ndizochita zanga koma zimandithandizanso neso anangaso zimathandiza amamvera ameneyo Mai Annie Kacherenga ngasini imene imanene Mai Annie Kacherenga ulankhula mukumva koda ndipika sofoni manje aso ananga kamamvera amamito amene akufotokoza ndithu chabwino ndi mune experience yanu yakhala motani kumene mwakhala volunteer kuno kuredio Alinafe ineyo ndinene mwachilungamo palibe chondikhumudwitsa pano ndakhala bwino kwambiri kuyambira poyamba mpaka pano moti ndimadandaula kuti ena anatisiya anatisiya wena monga ngati Father Jana amene Gifiti ane mnyamata oseketsa
Biti ndiye anali mwana wanga kwa basi. Ena ndikudzani pano ndikuona kuti amandisekerera. Nene Mhone awa iya amesa gogo wake. Koma ndine gogo kumene. Koma palibe chokhumudwitsa chimene ndinakumana nazo. Popeza nthawi zina sizilephera kuti pali zochitika basi timalangizana. Yofa ilimene pena pake panachitika zina ayi nali wanu ofuta advisors zinthu kumayenda mpaka pano. Koma sikuti nani mwana zokhumudwitsa. Ine ndimamva bwino. Koma vuto ndakuti ngasina kala. Amene maganizira kale nimene ndikuganizira pano zosiyana. Mmene malankhulira kale pa radio pa nimene ndikulankhulira pano zosiyana. Toni masintha, sibidi masintha chifukwa chokula. Koma ine experience yanga yakuti zonse ndimaziona bwino kwa basi. Chabwino ndiye pa 16 December mukhato mukwanisa zaka 75. Tingwana kuti ndi happy birthday in advance. Basi. Komanso ndemwe kuti mwakoza chani pamene pa ndipo birthday yanu pa 16 December. Pa 16 December chifani Friday. Ndiye ananga wenza kuti zikhale pa 17 December. Tisangala chimene. Chilipo cha mphamvu basi. Osaliso zoti bwanji ine nakonzeka iwe sakonzeka. Ama nichitira zaka kabiri kantezira timapita ku nyanja. Pa 73 years tinapita ku nyanja tinakasangala naso ama nditengera kumalo ndithu osiyana. Abwino chaka china anatitengera pa Mother's Day. Anatitengera ku hotel tinakakhala 2 days kumeneko. Ama nditengera mimalo osiyana ndipo ndimamika ndiye apa pa 17 kuti chaka cha mphamvu chaka iliko pa 17 bola mbuye tonse atisunge ndi moyo. Chikakhalawo ndanena ndithu nafika kwa director ndafotokoza kuti ndikufuna presentation ya Alinafe nambala mwakuti ikabwere kasangalale nafe. Chabwino. Ikakhala 43 kwa mwana wanga wino namba 3 modzi mwa twins tikachitira kumeneko. Yeso akuti ali pa akuti chani kuthokoza Mulungu eti kuti wakhala pabanja zaka zingapo komanso Mulungu wamuchitira zambiri ndiye wakhala somambo ikakhala ngati 2 in 1. Double celebration. Ikakhala zosangalatsa kwambiri kwake. Chabwino ndi muna malangizo kwa anthu achitsikana komanso mwina aliyense muna mungalangize chani pamoyo mwina ndinapitiriza ku sukulu komanso moyo wauzimu wa tsiku ndi tsiku. Ayi ndi zambiri zimene ndinganene. Poyamba ndinene kuti ine nali mphawi wodzonene. Ndewena amatenga ngati mphawi chida chochitira uchimo. Koma ukatsogoza Mulungu yemwe amatsekula njira popanda njira. Nanena kuti ndinaphunzira through sisters. Ndiye anthu asamata mtima kuti popeza ndinosauka ndizichita izi. Azitsogoza Mulungu amapereka njira choyamba chimenecho. China nchekuti ngakhale ukhale mphawi kaolemera koma ukachita aim high you achieve what you wanted to achieve. Ndiye anene achitsikana achinyamata ndiwalangiza kuti akuyenera malimbikira sukulu ni chida chimene chimeka munthu pabwino. Ine kana khala kuti sinaphunzire sikwazi kuoneka chonje. Kana khala muna mano osatata. Magwini ali mpweche. Ngone kakhala pakirikiro. Ndipo ine anzanga amene asaiza ine ngokala mbombi. Koma sukulu ni chida chabwino. Ndiye malimbikira sukulu. Asamangana mbuya akamangana kutsogora azipita de kutsogora. No matter what, you are poor or rich, you can achieve your goal. Exactly. Chine chimene chimathandiza kuti munthu kuti achieve your goal, uima pamaso pa Mulungu. Ukamapemphera amene anganasaphunzira amphawi ndi mamika amayanga anena anthu okupemphera kwambiri. Ndiyene kupemphera kwa amayanga kunani tsogoza kuti naneso ndikhale opemphera. Ndipo ninani ni mwayi kuti naphunzira kulutsi mission upita ku girls mission upita ku college inaiso mission
ndiye moyo wanga wauzimu wakhala wotsogozedwa ndi Mulungu mpaka pano ndimamika Mulungu. Ndipo pano pamene nakulama mavuto ora azichitika pana anga pa ine ndimati ndimene ziyenera kuchitikira. Ife sindinoyamba sindinotsiriza sindinomaliza. Ndimatenganso chitsanzo kuti ngati Yesu mwana wa Mulungu anali Mulungu koma anesedwa mpaka kufikira kuphedwa nanga ine Ambuye mundithandizire ndidutse izi. Ndiye ndimapezeka kuti ndikudutsa ndikukhala wosangalala m'mavuto momwe. Ndiye tizalandira mavuto koma osangowakhazika koma otula m'manja mwa Mulungu amakuthandiza mmene ungachitire. Moyo wanga uzimu ndingane kuti ndinayenda mmoyo wotere woopa Mulungu. Chifukwa cha icho abambo Kacherenga malemu ndine timapemphera limodzi kwambiri. Ananiso andipemphera kwa basi amuna. Chifukwa cha icho ana athu onse mu uzimu anakula bwino. Ngakhale wena analiwa matchali chiwere chifukwa cha following husband ngati azimayi moyo wawo mwa uzimu basi ndimamuyamika Mulungu. Ndithu chabwino tithokoza kwambiri kuti Mai munabwera kuti ticheze nanu makamaka program ya Tiwadziwe. Zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni. Muzingo tipempherera kuti tumphamvuto tuzipita tuwonjezereka kuti tizilankhulabe ngakhalemo chita ngati monjema jama koma Ambuye azititsogolera. Zikomo kwambiri. Tikatale tafika sotu mapito ka program yathu ya Tiwadziwe Atumiki athu special. Ndipo program lero ndimacheza ndi Mai Annie Kacherenga amene atifotokozera ndithu zambiri za moyo wawo. Ndikhulupirira kuti ayi ndithu amenepa taphunzirapo china chake ndithu tiphoza kuti tikakhala makumoto kuti tidziwe kuti ayi ndithu moyo ndi wotere. Ndiwo munali ndine Mhone Chinyama Lipiya.